Vokal grup Deborah. Ayo dong. OTW. Ya, kamang dota minang asa masuk mahita tu acara pertanyaan tadi bagasan bornginon tapara di maroha doho pikirata ta puji tuhata marhite edde sian nomor 74 ayat sada dohot ayat 2 non rap jongjong mahita saluhna. Sai marlasiro hahita alilungan Kristeni sai tapuji maduhata napasai ondo sai ditogion Yesusi nang dijakon batata kita onai anakona Tuhan Yesus Rajata namang gom sasude niramotan itangana dulu marhite-hite gorni di bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot gorni to dipurbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songono donina Tuhan Jehovah. Hehe maho, marsinodang maho. Ay na Roma na manodangi ho. Jalaha muliaw ni Jehovah bicar di atasmu. Haleluya, martangiang mahita.
Ali Tuhan Yesus Kristus hodo panodang nasitong na manodangi ganup jolma na di portibion. Sodak koma bohim tuhami jala parbadiai ma rohanami. Asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani. Sai rajai mahami asa unang manibil hami siad dalan nasitongi. Ali Tuhan Jehova patok tong ma rohanami marhapor siaon tuho marhite-hite to di porbadia. Amin. Hudul mahamu. Epistel di pertanyaan di bagasa pornginon tar surat di Lukas bidu 5 ayat sada sahak tu ayat 10 opat tajahama marsikap soring mahita. Jongjong di topi ni tao Genesaret do ibana sahali dina ni ronggoman ni natorok ibana laho ubg hatani debata. Jadi tongon ma deida dua parau di topi pasir. Ia perdekein nungaruar mampu di calanasi. Gabi di bongoti ibana ma parau nasada na di sisimoni. Jala di pangido tu ibana asa di paholang parawi saotik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamudai natoropi sian parawi. Dung macoot ibana marjamita nina mamandok si Simon. Lugay mato na ubat hanap panghamuma jalamuna asa Dakota. Gabi ni nasisimo mamangalusi. Guru, manipak saborngin odo huhalujaw kami. Suarong dapot. Alay mga sahon hatami ododo ahu sumapakon. Di pasawat na sida may gabi dapat na sida madek ke macegodang ola maribak jangay. Jala dihilap nasida ma dongan nasida na di parau nasada. Asaro madongani nasida mabuat ca. Rodo nasida gawe digohi ma parawi dua ca maradu lonong. Maragay si Simon Petrus magsoma maibana tujulo ni Jesus uhut madido. Lau maho siya nao Tuhan ay alakbar dosa doa. Ay tar halomong do ibana rodi sude dongan na siala dekke na binuat nasidai. Sumuni doon ang kajungan si Simoni, si Jacobus at si Johannes anak si Zebedeus. Jalan na Jesus mamandok si Simon, unang o mabiyay. Walang iyon maho gabis jaladjong. Di padarak nasida ma akaparawi ditadikom ma saluhut nai mangihuton ibana. Ido sahakna martua doakan atau mangihon hatani debata jalana upiop sa. Amen. Tapuji tu hata sian ede nomor 600 pulusia ayat sada. Ringan sa pabuahon bari tanauli, bari tanaulungan di Yesus Tuhan. Ringan sa pabuahon ay nasintong Selamat malam makamanga kenang. Hata ni debata turpuk jamita di pertanyaan ngata di bagasa bornginon.
terlumubi di nama muhai pertanyaan kita di tonga-tonga ni huriata di HKBP Makassaron imana tersurat di Amos tolu ayat 1 sahatu walu. Amos bidu tolu ayat 1 sahatu ayat walu mulubui tajahama margati sorin. Amos tolu ayat 1 sahatu ayat walu tajahama secara responsoria. Luba-luba niuhum tu sadok Israel. Tangihon hamu mahataon nanidok ni Jahoba. Taringok tu hamu halak Israel. Taringok tu sadok bangso. Nahutugihon ruar sian tano Mesir songonodo. Tung udurma tagamon merdala dua halak da jolo sian dos ni rohana sida tung tagamon ma terjail pidong tu jorgong di tano molo sojolo di tahun sabil tung tagamon ma bikas jorgongi siantano da adong dapotsa aidang adong dibahen Tuhan Jehovah nang gusada da jolo dipapatar si bunianna tu panurirang akan aposonai hujah hadihat Indonesia kenang kamang Amos 3 ayat 1 sampai 8. Dengarlah firman ini yang diucapkan Tuhan tentang kamu, hai orang Israel, tentang segenap kaum yang telah kutuntun keluar dari tanah Mesir. Bunyinya, hanya kamu yang kukenal dari segala kaum di muka bumi, sebab itu aku akan menghukum kamu karena segala kesalahanmu. Berjalankah dua orang bersama-sama jika mereka belum berjanji? Mengaumkah seekor singa di hutan apabila tidak mendapat mangsa? Bersuarakah singa muda dari sarangnya jika belum menangkap apa-apa? Jatuhkah seekor burung ke dalam perangkap di tanah apabila tidak ada jerat terhadapnya? Membingkaskah perangkap dari tanah jika tidak ditangkapnya sesuatu? Adakah sangkakala ditiup di suatu kota dan orang-orang tidak gemetar? Adakah terjadi malapetaka di suatu kota dan Tuhan tidak melakukannya? Sungguh Tuhan Allah tidak berbuat sesuatu tanpa menyatakan keputusannya kepada hamba-hambanya, para nabi. Singa telah mengaum, siapakah yang tidak takut? Tuhan Allah telah berfirman, siapakah yang tidak bernubuat? Demikian firman Tuhan. Dihamua kemanami-nanami, adong doa saya ada buku di surat di baju judulna, singa telah mengaum. Singa telah mengaum. Tujuan ni panurati di baju judulna singa telah mengaum. Nang maggobar hodo, sunggul-sunggul manang sipaingot nunga adong di pasahat asa sadar jolma asa sadar babua adong naing idaonna naing masa di tonga-tonga ni panguluan ni jolma
nabui maben ibana tadokma mangai bahkan honauhum ala ni hasalaan manang pardusaun ni jolma ido ben ibana singa telah mengaum sasitongna ni menggobar hodo na mengaumi ima debatado lao paingotom manungguli jolma na saitotong mangulu di bagasan dosa. Molo taida nakin hatorangan manang taida sian turpuhi manang sian nats natabaca manang natajahan nakin sian Amos tulua satu walu hiradong do taida gobaran manang taida songodia si Amos manggobarhon peristiwa na terjadi di Portibion tentu adong do sebab akibat ido nang dohon ibana adong sebab akibat apalagi molo taida mulai sian ayat tolu sahat ayat onom di patorang do disi istilah sebab akibat mulai na dikobarhon nakin taringo tu na dua halak berjalan bersama-sama atau tunong jolo berjanji doi asama bune sida berjalan bersama-sama losonido nang didok nakin di ayat opati taringo tu babiak ditobak na bana patungoromon tu nadong do sisoroon anggo sarong sisoroon na dang mungkin ibana patungoromon glosoni dodok singa dang mungkin adong ibana gabe pangioran ni anak ni babiat ma suarana sian liangna da adong na jupangsa labatanda molo ngadong pe jupangsa samar suara molo babiat dok tagamun taringot tu pidong manang didok dison taringot tu jorgong manang sambil dang mungkin hona sabil labatanna na adong do sabili asa adong dapat anggo sarong do sabili manang nabahape dang adong mungkin tersabil pidong ido seterusnya asa sian na pinatuduhon ni si Amos taringo tu hadirion ni jolma manang hadirion ni bangsa Israel na adong do sebab akibat ala mangula hasalan na sida na saidau siat debata ido benda ro uhuman ni debata tu na sida jala naneng dohonon na kemunduran ni moral di tonga-tongan Israel manang naunggudang pangalahon na sohobar tulomoni rohani debata di tonga-tongan ni bangsa Israel di sido gabe honauhum nasida ido banna molo tu turpuk jamita manang topik jamita tu hari Minggu gabe didok di jou gabe si jala jolma alai dihubungkan dohot taringot tu sebab akibat di bagasan pernguluon manang sebab akibat di tonga-tonga ni manamangulahun lomoni rohani debata di tonga-tonga ni Portibio manang dipanggil menjadi penjala manusia idaon serana sorong do hubungan hirana sorong do hubungan ni sebab akibat taringot tu nama jala jolma alai neng patuduhonon na do bohado asabui hita manang bohado asabui gabe sodang di tonga-tonga ni Portibion tu ikonadong do cahaya manang konadong do siak kita sinar asabui hita patuduhon cahaya di tonga-tonga ni Portibion asa ido na neng juhonon ni si Amos sa sitong na tu tonga-tonga ni bangsoi sapala nang dipilit jala sapala nang dijou jala nang ditadda de bata bangso Israel nang dipilit jala nang dijou na sida gabe bangso na hinaholongan ni de bata naing tarida niyan naing patarnya di tonga-tonga ni Portibion songon bangso ni de bata na sida marhite nadong sian fakta-fakta di pangulaun na sida manang sian sude tindak tanduk na sida gabe boy di hilala jolma manang boy di hilala Portibion memang nabangso ni debatado na sida. Alai sian fakta-fakta pangulaun na sida justru sejojo di patudon na sida hira na soditad na sida debata. Hira na sodi boto na sida songodia ulaun songodia huaso ni debata di tonga-tonga ni Portibio do di permuluan na sida. Ido mapen na sida gabe sejojot meninggalhon bahkan mana sejujut na sida gabe lupa di debata bahkan tidak percaya tu debata gabe meninggal hot debata di bagasan permuluan na sida ido benna gabe sediuhum debata na sida di bagasan perdalanan ningulu na sida alanido banna dipaingot si Amos asa unang lalap na sida
di holan na di kepentingan pribadina, unang lalap na sida, holan mamereng keperluan ni diri na sida, hape gabi lupa na sida, lau patuduhon, songo dia pangulaun do pabahina na sa sitong na maradopon sekitar na, maradopon na humaliang. Sianido na hindi ko barhon si Amos, taringo tu hadirion ni debata, na sopasobuhon, jolma, na say mangula di bagasan hadusaw. Di ba inibana do sada statement, manang di ba inibana do sada kobaran, tu parnguluon, manang singot-singot, sunggul-sunggul ni si Amos, tu tonga-tonga ni bangsa Israel, pabua na macay jorbutdo, molo sangaro uhuman ni debata. Molo nong sangaro uhuman ni debata. Uhumaniro ala dang olo manang ala dang ditangihon jala dang olo na sida maparbuehon parbue hobar di pamilito do pajuun ni debata di nasida dohot hatana asing sering matadok di bagasan pernguluan ni jolma molo say holad hilalado majalo asinirohan ni debata hape lupa ibana lau patupa lomo nirohan ni debata totu nunga disi naholang ibana sian lomo ni rohani debata. Tang di ulahon ibana be, songo dia persuruan ni debata, tang di ulah ibana be, songo dia do uhum do patik ni debata, na pinasahat na di tonga-tonga ni Portibion. Ido benar pola di kobarhon ibana, songo dia balga ni uhuman ni debata, siapa yang tidak takut ni ibana, ala di hilala ibana do, hina jorbut ni uhum ni debata, di bagasan ngunu ni jolma naso jupang di ibana ulau nahina lomohon ni rohani debata. Adong do jut tabigi padohan molo halak Kristen manang halak naung manada jalan naung majakun Yesus di bagasan nguluna ikon mangulu di bagasan hati goran dia harus hidup di dalam keadilan baru dia menerima anugerah, baru dia menerima kasih karunia. Di dalam kehidupan seorang percaya, dia harus hidup di dalam keadilan sehingga dia menerima kasih karunia di dalam hidupnya. Keadilan Allah, hasitongan di debata, ima nama jalo, jalan nama kaporsiai debata di bagasan nguluna. Maka porsiai debata nama masu-masu ibana nong mamilit ibana nong majo ibana nong pamasuk ibana tu harajau ni debata sianido ibana gabibui terpasu-pasu di bagasan nguluna. Ido bendatadok di bagasan perngulota apalagi di tonga-tonga ni tahun nong ta totopod di hudiat tahakabipi 5 tahun transformasi asa naingadong perubahan di hita patuduhon na diriota na halak Kristen na berbeda hita sian naso halak Kristen manang asa berbeda hita sian naso porsea di debata ternyata sonong tadok di Jamita manang na 3 hari upasatami di Jamita na dung Januari na salku ternyata sudedo hita dapotan pernguluan sarupa dohtak kahalak na asing sudedo hita dapotan di ngulu sarupa dohot na soporsea di Yesus sarupa dohita dohot jolma naso targoar manang naso tergolong na sida halak Kristen manang tadokma dang dihaporsiai dang ditada jala dang diboto songo dia debata mangula di bagasan diri alai adong do perbedaan nabui patari dahonotta patudu honotta songon halak na porsia hita jalan nang pinili ni debata hita nang perap bersama-sama hita dohota ka jolmana asing jolmana soporsea ay jolmana soporsea isong natadok dia juga menerima berkat Tuhan ay sudedo dapotan lasnyari sudedo dapotan udan sudedo dapotan ahanari kot di tonga-tonga di perngulonna alai justru na yang beda hononna mohado hita makabiari debata manada asinirohan ni debata manada uhum ni debata di sido hita berbeda sian aka jolman asin asal molo di sido pe perbeda ata naik patari dahonota keadilan Allah
kehadiran Allah di bagasan pernguluta siani mahita berbuat bertindak marpapahenan di bagasan nguluta. Ido pasu-pasu na belga di tonga-tonga ni pernguluan ni jol. Taida ma ditiki nama jala ikan si Petrus do si Yohanes do si Yakobus. Anggo dimulana ngaluja na sida na mardekay. Luja na sida mardekay sarupa dohot penjalan asing. Bahkan mungkin penjalan asing dapotan deke do. Mungkin dapotan sian jalanai. Alai si Petrus, si Yohanes, do si Yakobus dong dapot. Ngaluja kami Tuhan, ngahulaw jauh kami, namar jalaon, alay dong dapot nami, ngasabor ngik kami. Siani dilihon Yesus ma sada petunjuk tunasida. Allah nunga dipahiyutihu nasida pangajarion ni Yesus maritina marjamita adorang somakkatai nasida du Yesus. Buat lama ho buat ma sapako majalami nina laos disido gabe dapotan gudang jalan ai dang siat jalan ai bakadang sia hola di parauna sida gabe ko dipijam jadi jauh halak lau mabuan deke na dapot na sida ala naung di parit tahun Yesus. Asa songonido di proses padal ninguluta molo di bagasan perdalanata dang borhat tita sia panadao dang borhat tita sia na naung takas tahilala pajuur do pamilito ni debata di hita totu di sido dang tabigi suarana dang tabigi persuron na di hita bahkan dang tauloi persuron na di hita alai molo nong tahapor siai molo nong tatadai bana bahkan molo nong tajakko ni bana di bagasan nguluta sianido hita gabe makabor siai bana bahkan siani mahita manguloi persuron na jala sianido hita gabe dapotan pasu-pasu dohot asini rohani debata. Atong dia do pasu-pasui na nang jalotan na berbeda sian akan nahasing. Dia do pasu-pasu na berbeda sian akaparugamo na sumakkaporsiay Jesus. Ima pasu-pasu di bagasan las ni roha di perdalanat di tonga-tonga ni Portibion. Do pasu-pasu majalo upa di ngulu na saliling nililing na pinarade nito hatta dihita. Asa tu sido naing ajakon na naing arahonon na hita di nama muhay hita di pertangiangata di tonga-tonga ni huriat. Asa dinasa perdalan minguluta manang dinasa perdalanata di tahun 2025 on naing borhat kita siapa penadaun natakas siapa kaporsayon natakas di jebata di Yesus nang mamiliti tanong majauhi tagabi ruas ni huriana nang mamiliti tagabi sihuto ni bana. Siani mahita mangula uhumna, siani mahita padupa lomoni rohana, jalan siani dohita gabilam dapotan pasu-pasu di bagasan mulutta. Dia mua kamanami na nami. Memang ditikim di pada narubi, taida ma adong dope aka panurirang na ginoran na nabi na patol hason manang na mamaritahon taringo tu dia do lomoni rohani debata di pernguluan. Dia do lomoni rohani debata di pernguluan ni John. Alai memang dung di pada nai baru dang apala songoni bero akan nabi-nabi na khusus na pinili jalan na jino ni debata lao mangula lao pararaton lao mamaritahon barita na uliin. Alai nabuhi pegangan dihita nuaing ima hata ni debata manang bibil tay. Sianido hita manangihon dia do lomoni rohani debata dia do na sinurun debata dia do na gabe cahaya manang na dia do gabe sodang siak kita marita sian hata ni debata di sekitar ta di tonga-tonga ni Portibion. Tentu iko siani mahita lau mangula makaporsiai siani mahita lau borhat lau mangula ho Bartolomoni rohani debata patari dahoni di tonga-tonga ni Portibion. Asa dohot halak taruli jala laos disido gabe bui marlaku manang gabe bui sahat song natarok nakin tu tema nong ditoktuhon tu hari minggu na nengro laos tema dihita manang topik ni pertangangata di bagas tikion di jauh gabe si jala jol
Di jauh gabi si jala jolma dipanggil menjadi penjala manusia nang mabuan halak asa dohot halak marsaulihon dohot halak manada di huaso dot dia gugun ni debata dot hati goran dot asitongan ni debata di tonga-tonga ni pertibion molo naungi do hape borhat do paborhat to kita di bona ni taunon adong mamanang napiga hal nanay say ulak konon nami marsiado mahita majaha bibil tayo say totong do sa huingot usulan ni amang gultom na medyo nang kapalainian di taonon buhi tamat majaha bibili nang kapala sahali secara keseluruhan. Mula ta coba membagi bibil tai buhi do mula mungkin waing nga bulan Februari mungkin kon onong pasal mara jahota sedari anam pasal anggai budo tuntas jahota 1 Desember 2025. Alai unak kula majah. Alai memang betul-betul ikon tahayati ahdu isina. Anggolan na majahado memang buido sa tuntas si alai dangadong dampakna, dangadong pengaruh na di bagasan ngulut. Alai sangat penting manang perlu hiad dui lau patuduh na diriota song nalak Kristen manangihon hata ni debata marhite jauh-jauh dot suara ni debata di bagasan permulot ta sikanu pari. Imara salah satu cara gabi si jala jol mahita di tonga-tonga ni permulot. Napadua hon laus bui do marhite turpuhon. Ternyata asa bui hita si jala jolma iko perjulus ya kita patarida honota ima ngulu son halak Kristen. Gabi tiruan. Molo sedidok dia kana somal dia kajamita dia rinong salpu dirim pangalaho pabahenamudo gabi jamita. Tindakan gabi jamita na mangulu tunahumalia. Buido di bagasan permulota tabu tapadok bahkan tahatahun hata ni debata alai molo marano do hata ni debata tu parang eta itu bukan jamita dang jamita betuna humaliang dang jamita betuna namernida hita alai justru umarga do molo tapataridahon ngulu ni halak Kristen adong di YouTube dakuingo manang daburuahai paditani HKBP do tong nian marjamita idoki inatai sonon molo marjamita tu sekitar apalagi non Kristen tak pula bonot ta bibil tai tak pula bonot ta bibil tai alai narumiko bonot ta ima tingkah laku perbuatan bahkan sian kehidupan ta sehari-hari tabuan nunga gabi jamitai dina humaliang. Memang ido sada na gabi sa dito nahon Tuhan Yesus dohot nang dito nahon Apostol Paulus tu halak na porsea gabi tiruan mahamu tu na humaliang. Tiruan di nguluta asa dohot halak gabi marsaulihon manang manada Jesusi di bagasan ngulut. Manang dohot hatana asing dohon notama molo di ida halak na soporsiai hita si huton Kristus gabe do itadda hita bahwa hita ima halak na porsea di Yesus. Alai anggo sutabatari dahud doi dos do hita dot akan asingi dan makanguluhon hata ni debata dan makanguluhon persuruan ni debata dan makanguluhon uhum ni debata gabe dang si jala jolma hita gabi justru mungkin do gabi padauhon jolma sian hatani debata. Napatuluhon marhiti turpuhon laos dipaingot do hita hina argani na mangula hati goran ni debata di bagasan nguluta sigano pari. Keadilan Allah hati goran ni debata itu sangat-sangat fundamental di suding ngulun na porsea. Dia dohoroa na fundamental uhum ni dot hati goran ni debata. Mangulu di bagasan kejujuran, keadilan,
di bagasan panguluan. Adong nuaing na say tong viral tabigi di persoalan-persoalan apalagi di Tapanuli. Memang adong sa dapat ditata di Lubajulu, Jurito, Sirait. Say di patuduhan ibana do nuaing boha ancaman-ancaman di ngulu ni Jolma, manang di ngulu ni na sekitar di Tadok Majolo di Tapanuli, ala adong ketidakadilan di bagasan tonga-tonga ni masyarakat di nalau mangalului ngulu. Ketidakadilan na pertama na daida manang na selalu disuarakan, orang tertentu semakin kaya dan orang tertentu semakin miskin. Salah satu marhite usaha-usaha nabalgan wain di Tapanuli, boydo gabe holan na rikot di nasida tidak peduli bahwa dampak ni tuari naneng do. Bahkan di bahiba-hiba menuain ima pakorhon ni bencana-bencana alam na terjadi. Bencana alam na terjadi selalu digambarkan apalagi di Indonesia karena kerakusan manusia, karena kerakusan beberapa orang lain justru gabe hona bencana. Kerakusan ini boydoi pembabatan hutan na terjadi song na di Tapanuli. Boydoi terjadi song na di Kalimantan. Pembabatan ini boydoi terjadi di beberapa daerah. Bahkan merusak alam, merusak sekitar gabe boy mabain berbahaya tu sekitar. Di sido raporan ni hita halak na porsea asa boy lam dumenggan tujuluan niari gabe boy hita lau patuduhon keadilan kebenaran Allah di manang hati koran ni debata di tonga-tonga ni Portibion gabe hita agen-agen ni keadilan di tonga-tonga ni Portibion. Boy do rahami song padita oleh si patadang adil untuk melaksanakan tugas. Mari kita saling mengingatkan. Boy do jemaat tidak adil untuk sesamanya. Mari kita sama-sama mengingatkan. Karena ketidakadilan itu sangat-sangat membuat kita semakin jauh jurang pemisah antara A dengan B. Antara nihita dohot halak na asing. Molo adong disi ketidakadilan. Lau sido ubayan na sido sosohon nuaing asaboy mulak muse tu bisa bersama-sama untuk maju. Bersama-sama untuk bisa menikmati hidup. Macam tersongkot doa mabigin nakin roh Presiden Prabowo memutuskan kembali gas kembali seperti semula. Sangat ditetapkan harus dari Arugorita Hemolo agen Pangkalan. Ternyata molo holatu Pangkalan lau itu memperlebar jarak antara pemakai dengan penjual. Nah seliling non memang diterapkan semakin ada agen-agen baru, harga semakin naik. Allah tentu akan mengambil keuntungan masing-masing. Molo didok harga 12.000 sasitong na gas nina sian pemerintah, ya katakanlah bisa 15.000 dijual. Boy do masuk akal alai sian na demonstrasi bahkan nanong sampai meninggal itu dilihat sebagai ketidakadilan dalam kehidupan, bahkan ketidakadilan dalam menerapkan bantuan untuk masyarakat sekitar atau masyarakat kecil. Idorama bain keputusan kembali sian presiden kembalikan seperti semula. Asa boy do gudak kapenang pe otik-otik taida ketidakadilan ni gabe sai nang marhuaso di tonga-tonga ni Portibion, nang marhuaso di tonga-tonga ni Nguluta, na justru memperlebar jarak antara nihita dohot halak nasing songoni muse memperlebar jarak antara nihita tu debata molo ketidakadilani sai mangula jala sai haruar sian Nguluta siganupari. Napapatom ma keadilan Allah akan selalu dihubungkan dengan penghukuman Allah.
keadilan Allah selalu dihubungkan dengan keadilan dan penghukuman Allah. Ternyata uhuman ni debata tetap do merdalan di bagasan ngulu ni jalma. Hukuman Allah tetap merdalan di bagasan ngulu. Uhuman ni so dia do model ni uhuman ni debata. Tahida do di bangsa Israel. Uhuman ni debata tu bangsa Israel di luas na sida gabi terbuang. Di luas na sida terjajah oleh bangsa yang lain. Alai nau macit siani gabi dang dirajumi bena sida umat manang bangsa ni debata. Ipe perlu dora renukonot tai di bagasan melutta. Sotung gabe sanga merdalan uhuman ni debata di bagasan hadiriota. Tang terpangasahok kita holam madok para siroha do debata na mangasiyaw alay dangolo hita di bagasan hati goran ni debata dang manglahun ni debata tutu uhumad do upani. Itu ban na say molo adong di acara na moding alay mangihut ma nani ulamuna. Mangihut do na taulay tu ulaota do tu paruhuman ni debata sugut. Alani di jodoh hita asa to tong mangulahon na Bartolomeo ni rohani debata jala mangulahon hati goran ni debata siani do gabe daw hita sian uhuman ni debata nama bekita terbuang sian ngulut tahun terbuang gabe tu hamatian na semgiling na hita. Alani seselalu ma saya tapai hut-ihut ahdo uhum ni debata patik ni debata na naik sudah honota semula hulak do nami uban na sa disungguli di hita siganuk minggu patik ni debata mangurubi hita manadah di diota asa unang holang daw hita mangulah Bartolomeo ni rohani debata di bagasan perngulota asa totong rapotan haluaon las ni roha dohot ngulu na dengkak kita jala di sido hita gabi di jo gabi si jala jolma mabuan senodang, mabuan hati uron, mabuan las ni roha, mabuan jamita, bahkan mabuan tiruan di tonga-tonga ni portibion ala ni hata ni debata, ala ni bangso ni debata, ala na pinilit ni debata hita son bangso Israel. Atong di pargugo itu hatta mahita mangulaw-ulaw di hatana jala gabi bu hita nagabi sodang hati uro di tonga-tonga ni portibion mabuan halak lam jonok tu debata, mabuan halak lam manada debata di parngulun na siganupari. Amin. Matang yang mahita. Mauliati ma Tuhan di hatam nau kubigi hami di bagasan bornginon. Nama jo hami asa gabidoh hami si jala jolma. Marhite nama buan barita na uli. Barita las niroad tu na humaliak kami. Sian papahenan pangulaon sian hadirion nami na marujahan di bagasan lomo ni roham asa disima gabi sodak kami na buoy di ida halak na patiur hon roha do pikiran ni halak alani hatam alani papahenam do talani papahenan nami na gabi tiruan sian hatam lam ajari hami di ngulu namion asa pataridaw kami uhummu mari tina totok kami pajongjong hati goran pajongjong lomo ni roham asa bui hami mabuan halak do marsaulihon las ni roha dau siak kami nama baikin hami nama bedongan nami dalam makilala na hurang tabu na hurang denggan terlumobi mabedongan nami dang makilala pasu-pasum di bagasan nguluna alai marhiti siak kami dohot mahalak marsaulihon haulion dohot huasom dohot agugomu nang di pangulun nesida asa tutu dohot nesida terjo dohot nesida gabe manghutok ko mangulahon lomo ni roham lampar gugoy urupi hami mangatusi balgani humu diak kajolma naso olo bahkan napadohot diri na siakko ala sa totongdo diuhupo akka jolma na di bagasan hajahato do atak kangon alai dia si hodo naolo pauba rohana dia si hodo naolo ro madapotoko marite sian haporsion na to ima totong paurato di rohanami asa di nama dalani tahun 2025 kami borhat hami
sian hatam, sian uhummu, sia patikmu, laga jala siani mahami, lamar siajar, sian hatam, pakeon nami madalani tahun 2025 asa tutuga bilam dapota pasu-pasu kami, di ngulu nami terlumubi pasu-pasu las ni roha, ima dihanguluan na salimbiling. Torop sopiga do kami Tuhan naron waing di pertangyangan on. Alani lam sungguli kami ruas ni huriam. Lam manada papahenamo do asini roham. Sianido lam marsitu tu kami ro lo manangihon hatam rak marsaur marpungu lo mamuji do pasangapoko mangido asini roham di ngulu nami. Atong paso-paso maruas ni huriam narapami di son waing dohot na so rapami nang di son. Paso-pasomu di namadalani tahun 2025. Paso-pasomu nang di pernguluo sigano pari. Jala totong todim di perbadia lau manungguli hami makanguluhon hatam. Paso-paso Tuhan nang sudia ka program di tonga-tonga ni huriam HKBP. Secara khusus di HKBP Makassar. Dia kaulau do di program kerja ko mana masuk Tuhan lampa jonok ko diri nami mai lam maju hami lam tugu ha porsion nami tugu pernguluan nami ho Bartolomeo ni roham losoni di pengembangan di pelayanan di pos pelayanan gua pos pelayanan pare-pare tuhodo pasaton nami Tuhan asa ho mana patulus son ho Bartolomeo ni roham anggia boy merdalan jalabui manugu-nugu ruas ni huriam dia kainganan na jonok tuak kapos pelayanan hasadohon na sida marsaulihon barita nauli marsaulihon hatam bahkan gabedohon na sida sibuan barita nauli di nahumaliang di batama nami los tangyak konon nami do nang saluhut akaparhalado ni huriam nang jinom jalan na pinilitmu di tonga-tonga ni huriamon. Saya patawamu Tuhan mangula-ulaun obar tu persuruami asaboy siani Tuhan lamar saringar suaram marsaringar hatam marsaringar sinodang di tonga-tonga ni ruas ni huriam asarap hami lamar situ tu mamuji do pasangapoko pasu-pasumu nang saluhut nang dia kaparnguluon nami siganu pari di tonga-tonga ni keluarga nang di pare anak konope asatung las rohanami alani asini roham di ngulu nami nang disudi ruas ni huriam na marukil na marsak na marsitaonon totong maho Tuhan na mangapuli losoni nang di ruas ni huriam na di bagas parsahiton ditongan di bagas na nuaing dok di rumah sakit tuhoro pa kong koponon nami ho ma Tuhan na marguguyhon na sida mangalon na mamalum di na sida asabuy na sida Tuhan marlas ni roha jalabuy marhay pason jalabuy rapami marsaur do to diak kaparsauran nami ditong atongan ni huriam tutikin na nangro atong mulati ma di pasatro hanami dio pasu-pasu mahami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus nung amartangyak kami dio. Amin. Markorma punguan paropuan gabungan.
Tung mareditan no siya nomor 220 alu, pinasaha matui ng diakones lah humabaton tangyang pangodianon, marede mahita. Dipuji jala disombah hami maguarmu ale Tuhan nasun marmuliai, disandok asini roham dohot holongmu ale Tuhan, na toktong mandongani ngolu nami saat tutikion. Takas do ale Tuhan hubereng hami na sailaun songon dia pambahenanmu dinalaho marmudu-mudu ngolu nami, tarlumobi ale Tuhan di pangaramotionmu di pardalanan ni huriam, naboi mamolus ale Tuhan di tahun 2024 bongok tu tahun 2025. Dang tara sama le Tuhan pambahenan mudo holong ni roham na marmudu-mudu hami. Tarlumobi ale Tuhan di bagasan tikyon boy di patupa huriam, ima partangyangan pamuhay ale Tuhan di tahun 2025 di bagas jorom ale Tuhan. Mauliate male Tuhan hupasahat hami di asin ni roham, na paingotok kami doon ale Tuhan hina arga, parsoran nami marado poko tarlumobi male Tuhan rak martangia kami jala umbege hatam. Aisyan na ubege hatami do ale Tuhan tubuh ha porsyon nami, lamar gogo hami ale Tuhan dinalahom mga lugahon pardalanan ni ngulu nami. Songon jamita na pinasaha ni naposom ale Tuhan, asa toktong hami mardalan di bagasan hati goran, di bagasan holong ni roham, jala mabiar di bagasan uhumu ale Tuhan. Ala takas do Tuhan, di hati dakon ha porsyon nami, de bata parasi roha doho, alay de bata panguhum doho ale Tuhan, dia akan naso uduk di hatam. Atong ale Tuhan, ajari jala parbisuhi mahami, sodangi hami marhite todim, asa huangoluho kami matuhan hatami nanunga, hubegi hami di bagasan partangyangan nami di Bornginon. Imagabe bohal di hami ale Tuhan, dinalaho mambuka ari-arin ni ngolu nami, tarlumobi ma ale Tuhan, di pamuhay partangyangan di tahun 2025. Asa marhasona nga kami ale Tuhan jala majalo pasu-pasum, nanaeng silehonon mudope ale Tuhan di pardalanan ni ngolu nami, tarlumobi ma ale Tuhan di pardalanan ni ngolu parhuriaon di tahun 2025. Homa ale Tuhan na toktong mangajari jala na toktong patauhok kami dinalaho mangulahon ni di ngolu nami si ganupari. Asa marhite pangalaho pangalaka doho pambahenan nami ale Tuhan, boy hami takas songo si hutok ko na mambuas sodang do hati uhuran di tonga-tonga ni ngulu nami si ganupari. Di naposom di amang padita nami, amang padita RJ si Mamora, nanunga mangalehon hatama ale Tuhan di tonga-tonga ni partangyangan nami di Bornginon. Pasu-pasu ale Tuhan naposom amang padita nami di sandok pakobasyon na di Huriam, tarlumobi di resort Sulawesi Selatanon, margogo jala di bagasan hahipason ma ale Tuhan, jala selam tambay malas ni roha dohot hasabaron dinalaho manguluhon di tonga-tonga ni ulaon di resort Sulawesi Selatanon. Ramotan mo ale Tuhan di inang na mandampingi do salhut aka keluarga. Utangnya ko kami do ima di padita fungsional amang padita lubis dohot keluarga. Lam di bagasan las ni roha mana posomon dinalaho marhobas di tonga-tonga ni Huriam, tarlumobi dinalaho padalaton akka ulaon di program kerja nanunga binuhul di tahun 2025. Nang diaka parhalado ng situa pe ale Tuhan, marbisuk majala patauma, asaboy ale Tuhan mardalan jalalam uli, tarlumobi dinalaho mandasdasi mamamata-matay salut akka ruas na pinasahat mo tunasida, asa margogo jalalam tu ringgas na, lam tu bisuk na, tarlumobi pasaha ma ale Tuhan, hahipason, las ni roha di sanduk akka parhalado ni Huriam,
asa toktong nasida ali Tuhan boy mangulahon parsuron na saha tu nasida. Di bagasan tikyope hutangnya ko kami do, dia karuas ni huriam na boy rak marpungu do hami ali Tuhan, di partangyangan di bornginon pasu-pasu mahami di pardalanan ni ngolu nami, sarihok kami ali Tuhan di tonga-tonga ni parumatanggaon nami, parkarejoan nami nang parianak konon nami, homa na mga lehon hagugoon di hami, na mga jari ahami asa toktong marhaposan jala, toktong marojahan di bagasan hatam, asa manang aha peali Tuhan na hula hami boy majadi hobar tulomo ni roham, ay ido Tuhan na nido ni hatam, mulu mardalan hami di hati goranmu, di bagasan hatam, tukdogodang dua kapasu-pasu na nang pinasaha mo tu hami, atong ramutan mo mahami ali Tuhan na boy marpungu di bagasan bagas joromon, paringgas marohanami dinalaho manangihok katam, paringgas marohanami ali Tuhan asa marsitutu hami martangyang di tonga-tonga ni pardalanan, ningolu nami si ganupari, ay siya na martangyang jala na makapo si hatami do ali Tuhan taruli hami di hagugoon, nang disandok akaruas ni huriam na suboy rap dot hami ali Tuhan di bagasan bornginon, mulunyakan ni parsahitan do ali Tuhan, susa rohana, godang akaparuk kilon na, manang nakana marhabuk ni roha ali Tuhan akaruas ni hurian nami, pasu-pasu manasida, lehonon mu hagugoon, lehonon mu ali Tuhan pakirimon diak kana maddate, diak kana di bagasan parsahiton na ikopea di rumah sakit manang di jabu nasida pe ali Tuhan, asa toktong Tuhan di tiup nasida, asini roham do bagabagam diak kana majo guarmu ali Tuhan, nang pasu-pasu madiaka pardalanan ni huriam di tonga-tonga ni program kerja nan nunga di buhul hami marhite rapat huria di bulan nong salpu, asa boy Tuhan uli jala denggani mardalan dalan nami pahebakon jala pabotohon denggan di basa marhite pakobasyon nami dot program na nunga ditotopon ali Tuhan di tahun 2025 asa homa ali Tuhan na pasadahok kami di bagasan holongmu na mangajari hami ali Tuhan asa di bagasan pakirimon sa tahi sa uluam mahami ali Tuhan patupaw na kaulaw na denggan hombar tulomo ni roham tarlumobi ma ali Tuhan hutangnya ko kami di pardalanan ni hajongjongan ni bagas jorom di pos pelayanan goa dohot pos pelayanan pare-pare ali Tuhan say anggia mamardalan uli ali Tuhan lehonon mu hagugoon di sandok akaruas ni huria dohot akaparhalado na niluhon di paditaresok nami asa boy ali Tuhan lam tu denggan na lam tu uli na nang pe ali Tuhan tunggodang do akahamaolon dia katapatupaon ali Tuhan di hajongjongan ni bagas joromi alay ali Tuhan molo di bagasan sadani roha do hami nang pegodang ahamolon na hujuk pangi hami alay margogo do hami ali Tuhan molo na niraut ni holong mu do hami ali Tuhan pasu-pasu ma dia karuas ni huriam na mangalehon roha do pikiran na do taka pambahenan na ali Tuhan asanggia Tuhan saluhut pardalanan ni huriamon di aka kebutuhan do akalan na asing boy ali Tuhan di patupa jala di jalo huriam gabedalan may dinalaho pahebak ko nakaulaon di tonga-tonga ni huriam di bagasan tahun 2025 nang ali Tuhan hutangnya ko kami di pardalanan ni partangyangan di tahun 2025 say uka maroha ni ruas membuka bagas nasida gabelanggatan parjamitaan doho pamujian ali Tuhan di tonga-tonga ni bagas nasida ubereng hami do ali Tuhan aka kemajuan di tahun 2024 anggia ma di tahun 2025 lam torop aka ruas ni huriam na masihol ali Tuhan membuka bagas nasida gabe inganan nami ubege hatam mamuji pasangapon guarmu ali Tuhan asa ima dalan nami ali Tuhan patubuhon ha porsyon nami na togu marado poko di bagasan tikyope hutangnya ko kami ma di bangso do negara nami pasu-pasu ma uluan ni huria nami ali uluan ni negara nami ali Tuhan asa nasida marbisuk jala di bagasan hati goran do uhumu manasida ali Tuhan manggonggomi jala manguluhon bangso do negara namion asa berkeadilan do manjalo kesejahteraan masalut akalapisan masyarakat boy hami mardame sonang ali Tuhan di tonga-tonga ni bangso do negara namion atik pegodang aka ketidakadilan pendiskriminasian tu akan nama pogos tu akan naso mardiha-diha ale pos doroha nami partigor doho ali Tuhan na tuk patupahon uhum di tonga-tonga ni natinopam atong parbisuhi ma nasida nanunga hupatujolo hami manggonggomi hami di bangso doho negara nami nang di huria nami pe ali Tuhan secara keseluruhan huria Kristen Batak Protestan di uluan nami ali Tuhan sian tingkat hatopan distrik resort nang di pagaran nang di pos pelayanan do akaragam ni aka pelayanan di tonga-tonga ni huriam na bolonon pasu-pasu ma
Asalam tu denggan dalam tu ulina le Tuhan di tahun transformasion. Marbisuk ma aka uluan ni huria nami ale Tuhan menyuarakan suara kenabian. Jala denggan ma ale Tuhan saluhut aka ruas ni huriam majalo aka hina denggan do hinauli parbue sian ni aka pangulaon sian hami aka parhobas di tonga-tonga ni huria Kristen Batak Protestan. Nang hutangnya ko kami do ale Tuhan di pardalanan ni ngulu nami. Pasu-pasu ma ianakon nami. Sian na me sahat tu nanunga magodang. Manang nanunga marumah tangga pi ale Tuhan. Nasorap dohot hami di kota Makasaron na ikon nasida mangula di hutan na daw. Pasu-pasu ma. Na me sibur-sibur magodang ma. Nang dia nasida ale Tuhan di bagasan hahi pason. Dia kana marsikola marbisuk ma anak nami i. Asa nasida gabi ringgas, boy nasida le Tuhan, mga luluya kaparbinotoan, nagabedalan masa depan nasida. Diak kana markarejo le Tuhan yanakon nami parbisuhi manasida. Asa nasida gabi jol mana marbisuk, mangula di bagasan kejujuran. Boy nasida patari dahon hadirion nasida, na boy mangulahon karakternya Kristen na mangula di tonga-tonga ni ulaon nasida. Pasu-pasu mayanakon nami ale Tuhan, na mga luluy parkarejoan, saya patongon ma ale Tuhan. Asalam martaba-taba le Tuhan pamujion nami, pakirimon nami le Tuhan, boy saha ma dinasida na mga luluy parkarejuan, patongon mahobar tuak ka parbinotoan na, nanunga tuk umur na ale Tuhan naik kom marumatangga, ho ma ale Tuhan na patuduhod dalan. Asa martaba-taba las ni roha sandok akaruas ni huriam na makasiholi yanakon nasida naik kon marumatangga, na makasiholi ale Tuhan pareanak konon di tonga-tonga ni parumatanggon na, ho ma ale Tuhan na mga lehon. Asa lam toktong na sida marnida jalamaday denggan ni basam di tonga-tonga ni parumatanggaw na nunga pinukka na sida na masihol di pareanak konon. Asi marohama le Tuhan tangihom ma manang siya tonga-tonga nami pi ale Tuhan godang na ikon sipat si bedohonon nami di bagasan tangyang nami di sandok akka pardalanan ni ngolu nami alay porsia dohami sena martinangi dohale Tuhan dina akka na majo guarmu atong ajari mahami marpos ni roha di asidot holong ni roham. Upasat hami mali Tuhan tangiang namion tu bagasan tanganmu sesa dosa nami mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin. Ya, markorma punguan nama Ebenezer. Tung habisian no diuduti mamuseng vokal grup Deborah.
Ya, dilanjut sama vokal grup Deborah.
Tapuji matuhata sian ede nomor onom raso no pulusia los di somma tapasaha peliata. Ringgas sa babuan, barita na uli, barita ulungan ni Jesus Tuhan. Ringgas sa babuan, ayaw sitong doi, mamuat na sa holso, so aga tudos ni. Ringgas sa babuan, barita na umuli, barita holongan ni Jesus Tuhaki. Ringgas sa babuan, barita na uli, ay tom sa harapan, dunad di tanoi. Ringgas sa babuan, tusude dongaki, ay tumarite ido, maluaton niki. Ringgas sa babuan, barita na umuli, barita tulungan ni Jesus Tuhaki. Tapasahat mapilin na tapapunguntulupan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na diban wagid jang hodo haroroan ni salut sila na denggan dot naso libasan na muliutus. Upasatami masin na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalan magabiop na hutsus di julum. Pasu-pasu menjala ramoti. Aso para siya kami pilihanon. Pati bulo na rajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami gurang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita martangiang ditangiang aliyaman nami. Aliyaman nami na di banwa gijang sa pinurbadia magwar. Sa Roma harajon. Sa South Malomo ni Roham di banwa tongon na di banwa gijang. Leon matohami si Dario na uluan siya pari. Sa samadusa nami son panisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami togion to pangunjunan. Palua mahami siyan pangago, ay hod na punarajaw, dohot hagugoon, Rodia sang hapon sa liling-lilinga. Amen. Asin ni rohan ito hatta Jesus Kristus. Do tolong ni rohan ni debata mata. Dohot parsauran nito di purbadia mamasu-masu hamu salhut na. Amin. Amen. Amen. Ya akamang do taminang asaw nang termulak kita alarong do di paradi huria sagu-sagu. Iya. Jolo dibagi majo. Molo neng mulak baboy silakan. Iya. Jolo tapai majo ro sagu-sagui.